Mengen, haut kann ee soen, 14 Joer no Feira kënnt de Schluss vun enger laanger Etapp, déi mer no Feira verschidde Leit aus den verschiddene Parteien am Fong deemools, wéi mer den Accord vu Feira hei diskutéiert hunn, am Fong gesot hunn, datt dat, wat mer haut hei stëmmen, datt dat d'Enn vu Feira wier. Déi Leit, déi dat deemools gesot hunn, déi hunn also an hirer Viraussicht hu se Recht gehalen. Schrack fir Schrack iwwer déi verschidden Ëmsetzunge vun Direktive respektiv Ofännerungen hu mer d'Bankgeheimnis opginn, dat iwwert den Informatiounsaustausch op Ufro, d'Aféierung vun der Quellesteier net nëmme fir Résidenten, mee virun allem fir Net-Résidenten, woubäi mäi Virriedner oder Virriedner et scho gesot hunn, mer awer als Stat awer nach ronn op den heitegen Situatioun, op d'heiteg Zäit 47 Milliounen d'Joer kritt hu respektiv elo net méi wäerte kréien, déi ee Véierel ausgemeet hunn vun där Quellesteier, déi Non-Résidenten hei zu Lëtzebuerg bezuelt huet, bis dann eben haut hin zum automatischen Informatiounsaustausch. Sécherlech hunn an deene leschte 15, 20 Joer, géif ech esouguer soen, d'Mentalitéite gewiesselt. D'Bankgeheimnis war hei zu Lëtzebuerg ëmmer eppes wéi eng, géif ech soen, eng helleg Kou, wat quasi parteiiwwergräifend verdeedegt ginn ass an eeben als ee vun deene Punkten intouchable war, wa mer iwwer eis Finanzplaz hei zu Lëtzebuerg geschwat hunn. Et waren am Fong déi gréng Kollegen, muss ee fairerweis soen, déi en als éischt heibannen derfir geschwat hunn, datt een net kéint längerfristeg un deem Bankgeheimnis festhalen. Mee all déi aner Parteien heibannen hunn am Fong dat Bankgeheimnis als dat dohinner gestallt, wat mer onbedéngt missten hunn, an et ass verteidegt ginn. An duerfir si jo och iwwer déi ganz Etappen déi Accorden, ech gesinn de Kolleg vun de Lénken hanne laacht, ech muss lech soen, Dat, wat déi Gréng gesot hunn, hunn och déi Lénk gesot. Fairerweis muss ech dat awer bäisoen. Entschëllegt, datt ech Iech elo do vergiess hunn. Mee ech mengen, dee Mentalitéitswiessel, dee stattfonnt huet, deen huet virun allem och stattfonnt, well mer an deene leschten 10 Joer net déi mannste Krise weltwäit haten. An ech mengen, datt, wat mer fréier hei als Lëtzebuerger als Bankgeheimnis ëmmer verkaaft a verdeedegt hunn, war no där Situatioun, wéi mer se weltwäit erlieft hunn, schwéier weiderhin ze vermëttelen, datt mer e Land wieren, wat op seng Bankgeheimnis giff pochen an domat de Leit erméiglechen, Steieren, déi se missten an hire Länner bezuelen, net brauchen ze bezuelen, well mir eben Strukturen haten, déi dat erméiglecht hunn ze ëmgoen. Dat war natierlech Eng Situatioun, déi mir, loosse mer dat kloer soen, virun 10, 20 Joer als eng Normalitéit politesch hei zu Lëtzebuerg vertrueden hunn. An mat der Zäit ass dee Mentalitéitswiessel komm, wou mer soen, dat ass haut net méi ze vertrieden. An duerfir ass dee Wee, fir eben dat Bankgeheimnis opzeginn, ass dee Wee säi Wee gaangen. Mee wou mir als Partei e Problem dermat hunn, dat ass, datt mer ëmmer hei an der Chamber gesot hunn, mir si bereet dee Wee ze goen, awer ënnert der Konditioun, datt et fir jiddereen ass. An duerfir hu mer eis ëmmer op d'OECD-Standarde baséiert an hu gesot, wann dat iwwerall geschitt, och mat deene Plazen, wat dann eis Konkurrente sinn, da kann een dee Wee goen. An et ass dat, wat mer am Fong elo hei un dësem Projet kritiséieren, datt d'Regierung um Sommet d'lescht Joer am Dezember an méi konkret um Sommet vum Mäerz dëtt Joer am Fong hei zougestëmmt huet opgrond vun enger Promess, opgrond vun enger Promess, datt dat, wat mir elo hei op europäeschem Niveau maachen, datt dat och spéiderhi giff op deem aneren Niveau, op dem internationalen Niveau realiséiert ginn. An do menge mir, datt Europa e falscht Signal gesat huet. Et huet wuel vläicht e Signal gesat, dat seet, hei, mir als Europäer hunn als éischt definitiv dee Schrack do gemeet, mee op där anerer Säit hu mer awer en Drockmëttel vis-à-vis vun deenen aneren aus der Hand ginn, well mir et elo schonn am Fong duerchsetze realiséiert hunn an déi aner hunn et nach net realiséiert. A mir hätte léiwer gesinn, et déi Promess, dat wier eppes Konkretes gewiescht, oder mer hätte gesot, ma da waarde mer, bis. bis et op deem Niveau geschitt, an da maache mer et generell alleguer zesummen. An duerfir, mengen ech, huet Lëtzebuerg, dës Regierung, am Fong dee Prinzip, deen ëmmer hei an de leschte Joren hei vertruede ginn ass a verteidegt ginn ass, datt mer nëmme giffen dee Wee goen, wann et iwwerall geschitt, dee Wee hu mer verlooss, wat mir bedauern. Ech mengen, mir hunn do eng Promesse akzeptéiert, wou keen, mengen ech, eis Garantie gëtt, wéini datt mer dann déi Promesse do ageléist gëtt a wéi se ageléist gëtt. An aus där Ursaach, Här President, wäerte mir géint dëse Projet stëmmen, obscho mer mat der Ausrichtung averstane sinn.